Я надзену белае плацце, намалюю лічка, у нядзелю на базары куплю чаравічкі. Ай, ай, чаравічкі, ай, ай, чаравічкі, у нядзелю на базары куплю чаравічкі. Куплю чаравічкі, ды пад сваё лічка, палюбіла я Валодзю, хоць я невялічка. Ай, ай, чаравічкі, ай, ай, чаравічкі, палюбіла я Валодзю, хоць я невялічка. Палюбіла я Валодзю, стала ганарыстай, я ж даяркаю працую, а ён трактарыстам. Ай, ай, чаравічкі, ай, ай, чаравічкі, я ж даяркаю працую, а ён трактарыстам. Цалавала я Валодзю ў садзе пад вішняй, цалавала, паглядала, каб маці не выйшла. А маці не выйшла, мяне не ругала, бо яна сама была такая маладая. Ай, ай, чаравічкі, ай, ай, чаравічкі, бо яна сама была такая маладая. Ай, ай, чаравічкі, ай, ай, чаравічкі, бо яна сама была такая маладая. Ой, гляньце, вон дзеткі пабеглі да Дар'і. Жанчынкі, хадземце і мы. А давайте Пасвяткуем разам. Давайте сходим. Пойдемте, ой. Пошли. Ой. Ой, дзякуй Богу, дачакалася светлых дзянёчкаў са сваёй сямейкай. І сонейка сёння добра гуляе, відаць, добры будзе год. Трэба ж спачатку і умыцца, падмаладзіцца, вадзіцы наліць. Яечка чырвонае пакласці, ды пярсцёнак, які мне Іванка дараваў на вяселле, каб быць дуженькай ды здаровенькай. Ой, умыюся тры разочачкі, тры разочачкі. І матуліным рушнічком уцяруся. Дзеткі, а вы чаго сядзіце? Уставайце хуценька, трэба ж і вам таксама. Умыцца, памаладзіцца. Ну, дачушачка, умывайся. Вось, мае вы даражэнькі, хадзіма. Матуліным рушнічком. Матуліным рушнічком. І ты, сыночак, каб дуженькі да памочнік добры быў. Вось, маладзец, цірайся. Ой, зараз будзеце крэпенькія ў мяне цэлы гадочак, як тыя дубочкі. Ну, сядайце, сядайце, мы ж з вамі прыждалі добрага свята. Некалі мая матуля спявала заўсёды ў гэта свята песню такую. Можа, і вы помніце, як яна спявала, бабулька ваша. Даліна шырокая, туман разлягаецца. Эгей, туман разлягаецца, туман разлягаецца, девочка хваляецца. Эгей, девочка хваляецца, девочка хваляецца, замуж собирается. Эгей, замуж собирается. Ой, отдай мяне, мамка, недалёка близенько. Эгей, недалёка близенько. Вось якая была цудоўная песня. А ці прыходзілі да нас валачобнікі? Ой, яшчэ не прыходзілі, але ў тым годзе абяцалі, што к нам абавязкова дзеткі прыйдуць. І апошнім, каб пасядзець, пагуляць, у гульні, да яечкамі пабіцца. Можа, скора і прыйдуць, трэба трошачкі тут прыбрацца. Вось. О, чуеце? Нехта стукаў к нам в дверь, давайте вставайте, будем сустракаць. Не шум шумит, не гром гремит, Христос воскрес, Сын Божий. Ідуть гудуть волочобники, Христос воскрес, Сын Божий. Гэтаму двору к Ивановому, Христос воскрес, Сын Божий. Господарок наш голубок, Христос воскрес, Сын Божий. Ой, ты не спи, а уставай, волочобников добра сустракай. Христос воскрес, Сын Божий, Христос воскрес, Сын Божий, Христос воскрес, Сын Божий. Христос воскрес, тетка Дарья! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Гэй, гаспадыня, не тамі гасцей. Масці кладку, ды заві ў хатку. Ой, дык чаго ж вас таміць? Вы ж ужо зайшлі ў маю хату. А як я вам рада, мае вы даражэнькія. Патэльню ў печ, яечка ў клець. Приставляй драбину, лезь по солонину. Ой, вы ж, детки, недокучливые. А калі докучаете, то один разочек у годочек. Так? Так. Волочобники волочилися, Христос воскрес, Сын Божий. Волочилися, помочилися, Христос воскрес, Сын Божий. Дошли до бабки, посушилися, Христос воскрес, Сын Божий. Да была у бабки курка-рабушка, Христос воскрес, Сын Божий. Нанесла яиц полный коробец, Христос воскрес, Сын Божий. Христос воскрес, Сын Божий. Христос воскрес, Сын Божий. Ой, дзякуй, добрая песня. Можа, і паскачаце так добра, як спяваеце? Паскачаце? Поскачем. Ой, давайте, детки, вставляйте все на стол. Дзеткі? Да не. Не багата? Ой, а ці гулялі ў хатах дзе? Не, Не гулялі. І яечкі не каталі? Не каталі. Ой, а мае ж дзетачкі так любяць гэтыя яечкі катаць. З горачкі, змайстравалі мы такія горачкі. Вось вам зараз пакажам. Ну-ка, вставляйте, мои деточки, вось. Так. Вось, пастаўляем. Бярыце там яечкі прыгожыя. Ну, хадзіце ўдваіх. І чыё яечка далёка пакаціцца, таго шчасце будзе доўгім. Ой, ну давай яшчэ. Хто катае? Другі чалавечак. Ось, давай. Ой, пакацілася. А зараз маім давайце дачушцам. Хай яны пакацяць яечка. Які будзе іх лёс доўгі. Ой, глянь, Анютка вярнулася дадому. Доўга замуж яшчэ не будзеш выходзіць. Ты же ж і маленькая ў мяне. Ну што, гаспадыня, не тамі гасцей, адорвай нас хутчэй. Наш дар невялікі, з вялікіх паноў па 100 рублёў, а з меншых па 30. Дай жа, Божа, пані гаспадару, жыцці, быцці, 100 бочак жыта намалаціці, адну прадаці, а другую нам даці. Ой, добра, чаму ж вам не даці? Усяго вам я надаю сёння і булачак, і яечак, каб здаровенькія да крэпенькія былі. Ой, якая добрая гаспадыня! Свята дачакаўшы, нас добра частаваўшы. Каб у ця хаце добром, цяплом і ласкай веяла, а жытам пшаніцу ды аўсом сеяла. Каб у цябе пчолкі раістыя былі, жыта ядраністае. Ой, дзякуй за такія словы, дзякуй. Дзетачкі, ну сядайце за стол, сядайце. Частуйцеся чым-небудзь. Ой, так же ж я вас чакала. А на море гибка хладка, там и ходила Божа матка. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Яна ішла хісталася, свайго сына пыталася. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Дарьячка. Пришли ж и мы к тебе во с Паскою с нашою. Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Дзякуй, дзякуй, мае даражэнькія. Ну, я так рада, што вы сёння завіталі. Відаць, дзяўчат бачылі, як яны ішлі. Паслухай, гэта ж мы сядзелі там на лаўцы, ды і песню пелі, а бачым, дзеткі бягуць. Так мы кажам, пойдзем і мы. Так. Да і там тоже ж пагуляем. Як добрая гаспадыня, дык і добра прыйці добра ў па гарцах Ой. паскакаць. Вы ведаеце, я так ганаруся, што я жыву ў сваёй вёсцы. Вы паглядзіце, колькі моладзі ў нас Ой, зараз. да. А спяваюць як добра, як зайшлі, як заспявалі. Сонейка зазяла ў хаце. І вам дзякую, мае даражэнькія, што хаты не міналі ў гэты святочны дзень. Ой, можа, заспяваем песенку тую, якую спяваюць у нас у вёсцы, да так жа сабе праслаўляюць. А? не? Давайте, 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 жанчыначка. Краткая песня, Прыгожая. Да. Сядайце хто куды. Як у нашому сяле весело гуляется, гэта нашая докора людям усміхаецца. Гэта нашая докора людям усміхаецца. Сёння свята тут у нас, свята урачыстае, собрались гости к нам, все душою чистые. Дарка! А дзе? А, вось ты. А чаго матуля не прыйшла сёння сюды к нам? Ой, да яна ж з Андрейкай сядзіць. А, з вашым маленечкім. Дык хай бы сюды прыйшла з ім. Мы б тут во і пагулялі з ім, і песні маці б паслухала б. Так. Яна ж такая Нічога, певунья. нічога, прыйдзе другі раз, прыйдзе другі раз. Ох, якія ж песні мы сёння будзем з вамі спяваць. Цётка Арынка, Ну, мне у вёсцы казалі, што вы лепш за ўсё спяваеце. Ой, лгуць, няпраўда. Пець я пяю, але больш за ўсё люблю есці. Ой, ну няпраўду ты кажаш, і з песні ты добрыя спяваеш. Спяю. Давай, заспявай нам. Ой, мамка моя, чалавек мяне біў. Гэй! Прывязаў ніткаю, біў саламінкаю, чуць мяне не ўбіў. Прывязаў ніткаю, біў саламінкаю, чуць мяне не ўбіў. А я з таго зла не вячэрала. Гэй! Встала раненька, умылася бяленька, дай паснедала. Встала раненька, умылася бяленька, дай паснедала. Ой, з'ела вала, да яшчэ й паў барана. Гэй! 70 поросят, 90 гусят, Голодна была. 70 поросят, 90 гусят, голодна была. З'ела цебер борщу, та ще єсти хочу. Гэй! Гаршчочак кашачкі, чатыры качачкі, довольна была. Гаршчочак кашачкі, чатыры качачкі, довольна была. На гулянне ішла, да й коня вяла. Гэй! За повод держала, на хлопца ржала. Га-га-га-га. За повод держала, за хлопца ржала. И га-га-га-га. Ой, поснедала. І праўда пра цябе людзі кажуць. Гэта ж трэба было 70 парасят умалаціць, а? Пра мяне песня. І праўда пра цябе. Ну а зараз, дзеткі, давайце-ка заспявайце сваю песню цудоўную. За цябе я замуж не пойду. Ой, да я дударика люблю. Эй! Ой да, ой да, ой да, ой да, да. Ой да я дударика люблю. Ой, да ты дударик молодой, ой, да проведи мяне домой. Ой да, ой да, ой да, ой да, да. Ой да правядзі мяне домой. Ой да я провел бы тебе домой. Ой да я не знаю, где твой дом. Эй, ой да, ой да, ой да, ой да, да. Ой да я не знаю, где твой дом. А мой дом, где яблонька у дворы, ой, да там гуляют дудары. Ой да, ой да, ой да, ой да, да. Ой да там гуляют дудары. Хлопчыкі, дзяўчыначкі, бабулечкі, а давайце разам пагуляемся у мацака. Ой, давайце, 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 давайце. бярыце ўсе па яечку, Ой, па яечку бярыце. Паміж сабой пачынаем глядзець, у каго ж сёння будзе мацак. Ой, Ой, у цябе разбілася, а ў мяне не. Мацак! Мацак? А я яшчэ. Ой, добра. Ой, добра. Ну, знайшлі мацака? Знайшлі. О, мацак у каго? Мацак, тры мацакі, малайцы. Ну, сядайце, сядайце, будзем далей спяваць з вамі. Ой. Хата гуляе, хата гудзіць, вяселле такое ў маёй хатачцы. У даліне верба, а пад ёй ложа. Ой-ой-ой, нагневалася жана на можа. Ой-ой-ой, Взяла пярыну, ще й кажушину. Ой-ой-ой, полезла спать і на конюшину. Ой-ой-ой, а муж за ёю, як за жаною. Ой-ой-ой, Куды ж ты лезеш, стары, за мною? Ой-ой-ой, а як на двары настала темень. Ой-ой-ой, прыйшоў да яе той сусед мельнік. Ой-ой-ой, а менша дочка карову гнала. Ой-ой-ой, да на вяселле то паглядала. Ой-ой-ой, Камаці тое, да й не сказала. Ой-ой-ой, маці цукерак ёй накупляла. Ой-ой-ой, а дочка шельма цукеркі з'ела. Ой-ой-ой, і бацьку ўсё пра маці сказала. Ой-ой-ой, Ой, знаеш, тату, тату, татусю, ой-ой-ой, цалаваў мельнік нашу матусю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Дзякую вам, мае даражэнькія, што сёння ў маю хатачку завіталі. Свята добра пагулялі. Ну а ў наступным годзе таксама маю хату не мінайце, ды заўсёды дружненька ў яе вітайце. Добра? Прыйдзеце? Дзетачкі, вось вам вашы яечачкі і булачка, каб вы былі дужанькія, як наш хлеб. І вам, жанчынкі, усяго самага найлепшага. Дзякую. Са святам! Хрыстос васкрэс! Ваісціну васкрэс! Хрыстос васкрэс! Ваісціну васкрэс! Хрыстос васкрэс! Ваісціну васкрэс! За Прагу валы крута-рогі, дай паеду араць край дарогі. Дай паеду. Хмелю высокага, да й пасею хмелю высокага, да й пасею хмелю высокага, да й навару піва салодкага, да й навару піва салодкага, да й навару піва салодкага, да й для свайго роду далёкага, да й для свайго роду далёкага. Па багату сястру каня пашлю, а бедная сястра сама прыйдзе. А бедная сястра сама прыйдзе. Багатая сястра за столом сядзець, а бедная сястра за дзвярыма стаіць. А бедная сястра за дзвярыма стаіць. Багатая сястра мёд гарэлачку п'е, а бедная сястра горкія слёзы лье. А бедная сястра горкія слёзы лье. Ці я ў цябе, братка, не радзіна, што стаю у цябе за дзвярыма?